Hi chuirde, tá fáilte roimh an féidir leat le gaeilge bhaid cuileann. Hi chuirde, inniu tá mé chun ó chrán go chrán a léamhdíobh le Katrina Hastings agus Andrew Whitson agus fáilsithe ag an snáthad mhór. Bhí an teachar fad fullmh, bhí gachrad curtha isteach I moscaí. Right. Bhí brún nia. Bhí job nua fáilte ag dad. Bhí an chláán ag fógáil a mbaile faoin trua. Bhí siad ag dul ag teach nua sa chathair. Dag nia sláán ag ban I linn sa siopa. Dag sí sláán ag gach duine scoil. Dag sí sláán Minnie agus Mícheál na cuirsa béal dorais. Bhí an bhrón orthu. Bhí drama bháin eile a rabhar nia sláán a ágáil acu. Na préachán. A chónaí sa chrán nó capal ag bun an ghoirdín. Ba cóirde speisialta ag nia na préachán sin. Nuair a bhíú aon rud ag cur isteach orthu is amach chuig na préachán a théadh nia leis an scéala insean dóibh. Thosaíonn na préachán ag cabhracht atrú féin agus thuigh nia go raibh trua acu dí. Bhíú na préachán ag súgra le nia fosta. Cadís mádí beaga a nús a bhullachar hí san airg agus iad ag tógáil a gusnádacha. Ní banana, scartadís leithí nuair a duilleadh sí ón scoil. Cog! Máidin, what? A chlún sí an chéad rud ar bhaidin. Cog! Colla sábh, a chlúnach sí san ihe. Ach anois, bhí orthu sláán a ágáil acu. Sláán agaí a chuirde a dúirt sí. Ní eic mé a ríisibh. Cog! Sláán leat a d'fhreagar na préachán. Béidir go bhfeiceá. Bhí an brón go Joe nia. Tháinig na préachán sa chrán nó capal nia, agus a chlán ag imeacht. D'fheiceáil trí phréachán amach as an chrán, bhí siad ag tríal ar an chrán uair ach taobh na haglaise pís a beag sús an bóthar. Tá ní ag teacht, a scart siad le préachán an chrán uair. D'fheiceáil trí phréachán amach as an chrán uair. Bhí siad ag tríal ar an chrán darach, ar bhór an cnoc sa céad bhaile eile. Tá ní ag teacht, a scart siad le préachán an chrán darach. D'fheiceáil trí phréachán amach as an chrán darach. Bhí siad ag tríal ar an chrán cuirthin I naca le sean cúisleán píosa níos faide rai. Tá ní ag teacht, a scart siad le préachán an chrán cuirthin. D'fheiceáil trí phréachán amach as an chrán cuirthin. Bhí siad ag tríal ar an chrán sycamore, a bhí I ngórtaín an tí nua sa chathair. Tá ní ag teacht, a scart siad
le préachán an chrán sycamore. Is má sin a dragar na préachán sa chrán sycamore. Bhain nia agus a clán an chathair amach is deach lo sa teach nua. Bhí nia anhaignach. Hí siar a bhínse in nacha leis an chrán mór sycamore ag bun an ghordaín. Cog! Cog! A scart na préachán hús a chrán. Fáilte róta nia. Fáilte go dtí an chathair mhór. Bhí glundar nia. Chris sí lábhaigh na préachán. Tháinig íomhan ghaire arthaí. Rishi is deach chuntí. An ihe sin thuaigh gach duine a lí go lua. Bhí siad an thuirseach. An rud deire a thuaille nia sulla héide colla arthaí ná cágíal na bréachán sa chrán sycamore amhaith. Cog! Cog! A dúirt siad. Colla sábh a nia. Colla sábh. Maidin lá orna bhórach, deirteal trí phréachán ón chrán sycamore go fada leis an chrán chuirchin in nacha an sean chusláin. Tá nia ag socrú isteach a dúirt siad. Có lua agus a thuaidh siad an méid sin, deirteal trí phréachán ón chrán chuirchin go fada leis an chrán darach bhór an chnoch. Tá nia ag socrú isteach a dúirt siad. Loireach bun, deirteal trí phréachán ón chrán darach go fada leis an chrán uair ag taobh na haglaise. Tá nia ag socrú isteach a dúirt siad. Leis sin, deirteal trí phréachán ón chrán uair go fada leis an chráncnó capal ag bun an ghordaín I sean teach nia. Tá nia ag socrú isteach a dúirt siad. Cog! Cog! A dragar préachán an chráncnó capal. Gur ra míle maithigí illig. Roinnt léitheanta níos sin bhí clán eile ag boga isteach I sean teach nia amhaith faoin tua. Bhí Larry machantí ag siúl thart faoin ghordaín. Ní raibh sé sásta. Bhí uignas níor hathan an áit seo leis. Tháinig Larry préachán thuaidh sa chráncnó capal, nuair a d'éis sé leo, híal sé go raibh na préachán ag cágail rud éigin leis. Cog! Cog! Fáilte rót a Larry. Fáilte rót a scart siad. Bhris íomhan ghaire Larry. Chuir sé a lábhaigh na préachán. Réis sé isteach chuntí an sin go bhfeiceadh sé an seomra nua a bhí ag fanacht leis. B'éidir go mbeadh an áit seo ceart go leor a thíal sé. An oíche sin, agus Larry ag dul a chuile, thuaidh sé na préachán ag cágail leo amuigh sa chráncnó capal. Cog! Cog! A dúirt siad. Colla sábh a Larry. Colla sábh. Nach bhfuil an leabhar sin go hálainn a chuirde tá súlagam gur bhaintear taithne bheas.
An néis a chuirde tá tóran linn agus tá sé chuna haspáint dún chuna scribblebot a dhéanamh. Díag muid chuirde is mis tóran agus níl tá mé chun scribblebot a haspáint díobh. Caithfidh tú cupán, marcary, ramón, banna elastica, cainnery, agus propeller agus motor all. Ar dús, caithfidh tú an cupán all, agus taithfidh tú ramón a chur an agus é a bhaisiúd. An trid nuair tá cupán agat, foiinn tú the band elastic agus chuann tú ar an cupán se. Sin foiinn tú marcor agus chuann tú isteach an. Caithfidh tú beagán sellotape all agus é cur ar an marcor. Nuair atá sin faoin foiinn tú an motor, foiinn tú cúpla cainneire agus chuann tú isteach iad mar sin. Foiinn tú an motor agus na cainneire, chuann tú mar é seo, agus an siad tá an motor agus. Caithfidh tú an motor a chur ar an scribblebot. Nuair tá an motor ar, caithfidh tú é seo a chur ar agus caithfidh sé a bheith in an é cos. Muna bhfuil sé in an cos ní bhaidh an scribblebot a. Nuair tá is sin agat, caithfidh tú an piece of jarrad a chur isteach agus tá sé agus tá an scribblebot agat. Agus chuann tú an piece of jarrad air. Agus tá scribblebot agat. Orintá ní aibríonn sé chumá as or tá eile ach tá sé an yes. Slán a chuirde. Bígí linn ag úsáid an Ghaeilge, slán!